最聪明的10种动物。海狮 Sea Lion。老鼠 Rat。狗 Dog。猪 Pig。灰鹦鹉 African Grey Parrot。章鱼 Octopus。大象 Elephant。乌鸦 Crow。海豚 Dolphin。黑猩猩 Chimpanzee。